Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya yazıcısı, Gagauziya Yazıcılar Birliinin azası Anjela Mutkoglu. Zaman hayır olsun, Anjela, hem dä çok saa ol, ani kablettin teklifimizi dä geldin büün artık Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Çünkü çok vakıt sän yoktu bizim yayınnarımızda. Zaman hayır olsun, Polina. Zaman hayır olsun, bizim paalı siiredicilerimiz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. İlk soruşum olacek bölä. Neylän zanaatlanêr büünkü günnär Gagauziya anılmış yazıcısı, Gagauziya Yazıcılar Birliinin azası Anjela Mutkoglu? İş çok var. Nicä dä herkezimizdä, kim yaradıcı, kim incä zanaatlan uuraşêr, onun çok işi var. Bän dä isteerim söleyim, ani Gagauz Yazıcılar Birliinä girerim. Gagauz Yazıcılar Birliin Sovetin sekretariyim büünkü gün. Var papkamız, angısını yaptım, protokol papkamız, söleyecez ölä dooru. Neredä hepsi protokollar, bizim işimiz görüner. Konstantin İvanoviç Kurdoglu, bizim Gagauz Yazıcılar Birliinin başı, Marinoglu Födor İvanoviç, onun yardımcısı. Bän dä bir sekretar olarak hepsini, ne yapêrız, bän onnarı yazêrım, tiparlêêrım bizim papkamızda, sora, yani, Feysbukta da Konstantin İvanoviç hepsini çıkarêr üzä, ne bizim işimizi. Orada hepsi var. Çalışêrız. Bilerim, ani bir islää fikirlän geldiniz büün, bir islää sürprizlän. Artık yakın şindän başardınız Troyayı, söleyecez, bu yaratmayı, angısını tek yalnız yazdınız, çekettiniz yazmaa taa 2016-cı yıldan beeri. İsteerim, annadasınız taa derindän bu käämil yaratma için. Hem ilkin annadayım sizä, ani Nesoy peydalandı, nesoy sizä bu fikir geldi yazmaa deyni maasuz gagauz dilimizdä bu käämil yaratmayı? İsteerim sölemää, ani Troyayı çekettim yazmaa rus dilindä. Bir 16-cı yılda, 16-cı yılın çeketmesindä rus dilindä yazdım onu da. Bir 10 mu dörtlük mü, 12 mi dörtlük yazdım bän, ölä söleyecez. Bundan sora bän giderim Troyaya. O zaman bizim Gagauziyamızdan biz gittik çok kişi. Gittik yazıcılar, resimcilär, dincilär dä gittilär, Türkiyeyä gittik. Bir kulturlu bir programamız vardı. Türkiye savaşın 100 yıl dönümü için biz gittik. Da o zaman diil sade anıp taşlarına, anıp erlerä gittik, ama gittik biz başka da erlerä, kultura erlerä. Bunu başka kerä şindän annadacam. Ama te gittik Troyaya. O yıkıklıklar, ani şindi biz onnarı göreriz, Şliman, ani açtı onnarı. Biz onnara gittik, o yıkıklıklara. Da gördük o Troyayı. Fasıl bir iş oldu benimnän, bir mistikalı bir iş oldu. Bän açan evä döndüm Türkiyedän, o gecä mi, ertesi mi gecä, bän uyamêêrım, uyamêêrım, uyamêêrım. Da kalkêrım, çekederim yazmaa Troyayı gagauzça. O bendä rusçaydı, 12 dörtlük. Çekederim onu yazmaa gagauzça. Ama sıralar gelerlär sansın, ölä sansın biri onnar bana söleer. Ölä bir mistika bir iş oldu, mistikalı. Fasıl bizimcä sölemää. Da bän düşündüm ölä, ani rus dilindä az yaratmam var. Çünkü bizim dilimiz, o gagauz dilimiz. Bu bizim vatanımız, bu bizim dilimiz. Da bän deerim, çok iş, bir 100-ä yakın şiir var gagauz dilindä, ölä düşündüm bän. Da deerim, neydän bän çeketmeyim yazmaa o Troyayı gagauz dilindä? Bän bilerim, ani Troya savaşı için var Gomer yazdı. Var filmlerdä çizgili, var dokumental filmlerdä. Ama te o dokumental filmlerä bakarak, onnarı bakarak, çizgili filmleri bakarak, Troya geldi kendisi bana. Bän onu savaşmadım yazmaa. O kendisi geldi. Savaş orada oldu. Milattan öncä, milattan ileri söleyecez. До нашей эры. Kaç gün, Anjela, bulundunuz Türkiyedä, ani dönüp geeri maasuz sizi bu kadar derindän duygular kapladılar, ani siz gecä yarısı çekedersiniz yazmaa da bu sıralar sizä gelerlär, gelerlär, gelerlär. Durgunmaz. 16-ncı yıl, bän sizä şindi ölä, ani dooru sölämeyecäm kaç gündük. Nu, bir afta kadar ölä biz bir afta kadar oradaydık. Ama Troyaya sade girdik. Biz onun içinä girdik. Biz gördük o yıkıklıkları. Orada vardı injir da, bän, ama vakıt geçtiydi, biz güzün gittiydik, ölä güzä yakın. Biz giiyimliydik ölä orta sıcak rubalarlan. Tutêrım aklımda, orada bir kedi gezärdi. Vardı, bir kimsä annattı, ani sincaplar da gezdi orada, nicä gördülär onnarı da. Te bu ta evelki taşlar. Bän sansın gördüm o cengi ölä, bän sansın gördüm o insanı, ani yaşadı orada. Bana ölä geldi. Bän düştüm büük bir mistikaya. Da şindiyädän inanamêêrım, ani bölä oldu, ani ölä varınca olsun ölä. Bän çok kerä vardı yazdım. Dörtlüklär vardı, geldi, ani iki dä dörtlük, üç dä dörtlük. Ama bölä bir beş-altı dörtlük gelsin birdän, sän onu yazasın sansın. O diil çevirmää dä. Ani rus dilindän o diil çevirmää dä, o bir fasıl bir iş oldu. Benim mistika olaylarım var. Ama bu bir büük bir mistika olayı. Bän düşünerim. Bulunup bu Troya savaşın erlerindä deyecez. Ne soy duygular sizi ozaman kapladılar, getirsiniz aklınıza? Açan bän Troyaya şindän gittim, bän hem ilkin filmleri baktım. Rus dilindä dä çekettim yazmaa, açan da oraya gittim. Bana ölä geldi, sansın bän oradaydım. Bana hep bir geler, ani bän bir evel bir adamım. Ani milattan ileri yaşadım. Bu benim. Pek zordu tarihlän dä uuraşmaa. Tarihlän işlemää. Ama filmlär yardım eder. Bän çok şükür ederim o rejissörları, ani koydular bu filmleri. Bän annêêrım, ani kritikalıcılar herzaman bulaceklar onu, ani rejissör koydu. Bän dä bakmadım rejissörün momentlerinä, çünkü o onun momenti, o bakêr kendi fikirini koymaa. Bän baktım tarih tarafını taa çok oradan almaa, tarih tarafını. Hem dä bän Google'da herzaman buldum. Google'da taa haberleri buldum bu iş için. O bendä var Troya için film koyêrlar taa realistikli. Ama bän onu baktım, koyayım mifologiyaylan karışık ölä taa çok. Mifologiyaya baktım. Kritikacılar için ne isteerim sölemää. Taa zeedä bu insannar, angıları var nasıl sölemää, bişey yapmêêrlar, onnara kritika yapêrlar başkasının işinä. Ya çeketsin hepsicii yapmaa bişeylär. Bän sanêrım, vakıt olmayacek yapmaa kritika başkasının işi için, ölä mi? Te bu "Muhteşem yüzyıl", ani rejissör koydu bu filmi, bıktılar sölemää, ani tarihä yakın diil, tarihtän uzak biraz. Rejissör bıktı annatmaa insana, ani o onun bir fikiri, ani o onun bir, ama giyim dä diil o, tarih tä diil o, biraz yannış o, o onun bir bakışı buna. O diil dokumental bir film, o çizgili film. Rejissör onu koydu kendi bakışına görä dä baktı, olsun meraklı, şafklı, şıralı. Ölä düşünerim bän. Başka taraftan da kritika kızıştırêr kanı. Ölä. Ani adam bakêr, söleyecez, taa bir bişeylär, taa derindän bir bişeylär bulmaa, taa şıralı bir bişey yazmaa. Bu dooru. Anjela, isteerim dönmää geeri. Te çekettiniz yazmaa bu dörtlükleri. Büünkü günä etiştiniz 40 sayfaya. Annatsanız te bu proţes için, yazmak proţesi için. Neçin ölä zor oldu? Te bu 40 sayfalı şriftlän 11. Troya savaşı benim elimdä şindi. Bän isteerim sölemää, ani diildi ilin. Gagauz dilini bän çok, söleyecez, yannışlıkları üürendim. Kim üüretti beni gramatikaya? Gramatikaya üüretti beni Födor Marinoglu. Bu oldu ilkyazın. Galina Sirkeli, genä ilkyazın. Bän taa üürenmeliyim. Üürenmäk yolundayım. Çok kural bän şindän üürendim. Taa siirekçä bakêrım sözlää. Ani kuralları bileräk taa siirekçä bakêrsın. Duyulêr sizin konuşmanızdan da. Sora Vera Arakelän, bizim üüredicimiz, ikinci okuldan. O baktı troyamı, redaktor oldu, söleyecez, ama taa bakacek, çünkü taa çok redaktor neyä? O yannışlıkları baktı. Harflara, bukvaları, nesoy yazmaa, o kuralları, gramatika tarafına. Marinoglu Födor, Todur Marinoglu, bizim yazıcımız, anılmış yazıcımız, o baktı redaktor da olmaa benim şiirlerimä. Hem dä o söledi, ani, o da söledi, ani uur birazcık başka, bir basamaa taa üüsek diisin. Ama bütündän ne o söledi te bu yaratmaa için? Nicä redaktor olarak. Buna oldu Vera Arakelän, a o şiirlerä oldu redaktor. Cümlä kurulması. Cümlä kurulması, yani işliklär cümlenin sonunda koyulêr. Ani bizdä bölä laf yok gagauz dilindä. Sän onun bitkisini, lafın bitkisini dooru yazmêêrsın. Zerä o ölä yazılêr, bu bölä yazılêr. Te bu işlerä taa çok baktı. Hem dä, elbetki, var ölä, vardı ölä şiirlär, ani o söledi, neçin, bilersiniz, nesoy problema vardı taa? Ani şiiri yazdım, da o bana sorêr, nasıl ölä olêr, açan sän deersin, te bu kişi kayıp oldu, burada da sän onu genä koydun. Bu diil, bu yorgunnuktan bu işlär olêr. Ani bu işlerä dä o baktı. O korrespondent işledi. A korrespondent pek islää biler, bän pek sevinerim. O da hep bir söledi bana, sän küsmä, ani te bän sana yapêrım bir nasaat. Ani bän tölä söleerim, bölä bän deerim, bän sade sevinerim. Ani var ölä nasaatçılarım, nicä Todur Marinoglu, Galina Sirkeli, Vera Arakelän. Bu kişilär üüredicilär, onnar gagauz dilini. Bän resim dersini, resim urosunu getirerim. A onnar da gagauz dilini okuyêrlar. Onnar gramatikayı bilerlär içindän. Bän dä onun üstün-üstün bilerim. Bu kişilär, bizim anılmış kişilerimiz, onnar çok yardım etti bana. Şindi bu yaratma hazır tiparlamaa deyni. O hazır, ama nicä bana söledi başkası, başka kişilär, bizim yazıcılarımız, ani taa büük bendän, ani taa çoktan tiparlanêrlar. Anjela, senin, deerlär, şiirini lääzım diil bir kişi baksın. Ani te bu bukvalar, ani a erinä ya mı, kolverdän harflarda. Sän o harfları lääzım bakasın, baksınnar sana islää. Zerä te o bukvalar sora çıkêrlar kiyada. Yannışlık çıkêr kiyada, da sora insan, bilersiniz, nicä, okuyêr yannışlıklan. Bizim dä genç evlat boylarımız okuyacek yannışlıklan. Ölä söleyecez. Bu dooru, diil dooru. Ne zaman düşünersiniz bu işi yapmaa, Anjela, da tiparlamaa deyni bu käämil, deyecez, yaratmayı, troyayı? Polina, bän istedim bir resimci yapsın kiyadıma resimneri. Pek gözäl. Ama da gözäl olacek. Bunu da düşündüm, ani gözäl olacek. Başka yandan da düşündüm. Bän dä resimneerim. Bän dä başardım Kişinöv universitetini, resim üüredicisindän üürendim. Nasıl ölä olabilir, ani biri resimnesin benim kiyadıma, benim kiyadım için? Bölä kolaylık varsa da, sade islää olacek. İslää, bu zor. Bu pek zor, çünkü vakıt yok. Okulda da çok iş. Zor, ama nesoy fayda olacek. Burada da kaçınmak olacek. Sizä deyni sevinmelik olacek, ani sizin yaratmanız, sizin dä resimneriniz, Anjela. Gözäl olacek, bilerim. Çok bekledik, taa birazcık bekleyecez. Da, bu dooru. Avtor olacınız. Pek zor duyêr bu kiyat. Çünkü var ölä yaratmalar, angılarında var tarih. Bän dä bir tarih üüredicisi diilim. Gagauz üüredicisi diilim. Benim çalışmam üç kat zor. Üç katlık zor. Kim o üüreder uşakları gagauz dilindä, hepsi kuralları biler. Ona taa ilin. Ama bana zor. Şindi bän sizä söleyecäm dooru. Büünkü gün bän kendim virgülleri, hepsi noktaları kendim bakêrım. Ani bana yardım ettilär. Kim söledim bän, bizim üüredicilerimiz. Şindi bän onnarı kendim bakêrım. Yannışlıkları da bakêrım. Sözlük tä yanımda. Taa siirekçä. Sevindirer bu, ani yardım ettilär bana. Bravo. Üürettilär. Hepsinä ayırı çok saa olsunnar. Ama ne isteerim sölemää, bu halizdän bizim istoriyamız. O şindi zor. Ani hem üüredersiniz, hem evdä, elbetki, hem yazmaa lääzım, resimnemää lääzım. Bu büük ük sizin üstünüzä. Ama da siz yazêrsınız, angısı taa üzlärlän yıl kullanılacek bizim gagauz topraanda, başka erlerdä kullanılacek. Çünkü kimsey taa bunu yapmadı sizdän kaarä gagauz dilinä Troya çevirmää bu pek zor. Bu uura getirmää, bän birazcık tanıştım bu yaratmaylan, bu uura getirmää deyni. Bän sanêrım, ani bir alay gitti vakıt. Diil o kadar çevirmää, ne kadar dokumental filmlerä bakarak, dokumental filmleri bakarak, hem çizgili filmleri bakarak. Bu pek zor da. Ama en pek büük zorluklarlan, angılarınnan karşı geldiniz yazarkan gagauz dilindä? Bunnar ne soy? Bän düşünärdim, bän dä bilärdim, ani işliklär cümlenin bitkisindä koyulêr. Da bän düşünärdim, ama şiirlerdä bu olabilir, ruslarda da bu var. Ani onnar kurallara bakmêêrlar. Bu diil cümlä bir annatmada. Bu diil annatma cümlesi. Bu şiir cümlesi. Yani kısadan olêr. Zerä sora genä bu işliktän sora geler bir adlık. Da, ama da şindi taa ilin oldu. Ani kuralları kullanêrım. Taa ilin. Elbetki, duyulêr burada da, bu studiyada ne soy sizin gözäl gagauz diliniz, ne soy uura siz onu kaldırmışsınız. Bravo. Bän bilerim, ani bän çalışmalıyım taa. Çalışmak yolundayım. Bän bilerim, ani taa lääzım işlemää. Ama da taa çok bän kiyatta dooru yazêrım. Te bu protokollar, ani bän aldım o protokolları elimä, bän aalamaa ettim, deerim, ne soy, nasıl bän yazacam, ama bu bir edebiyatlı bir iş. Onu lääzım kuralları bilärkän, bileräk yazmaa. Bän dä geçti bir yıl, kendim, bän istedim, bana bir yardımcı olsun. Siz bilersiniz, nasıl var Gagauz yazıcıların birliin başı, var onun yardımcısı, sora sekretar. Sekretar da istedi yardımcıyı. A Konstantin İvanoviç deer, bul birini, bekim yardım edeceklär sana. Kim o? Hepsi işleer, hepsi çalışmalı, hepsinin var işi, üüredicilär işleerlär. Ölä yavaş-yavaş, yavaş-yavaş, bän dä ona ölä dedim: Konstantin İvanoviç, ii ki ani bän bulmadım bir üüredici, ani protokolları yardım etsin bana yapmaa. Bän büünkü günädän onnarı yapmayaceydım. Bän şindi Feysbukta da yazêrım, Konstantin İvanoviç yoktur, o gitti Moskvaya, işleri vardı. Braktı beni bir etkinlik, türklär deerlär, мероприятие, etkinlik geçirelim. Da geçirdim onu, yazıcıları çaardık. Komrat merkez bibliotekasında onu geçirdik. Okuduk, ölä analizleri yaptık, çay içeräk sora genä konuştuk, bu, lafettik bu incä zanaat konusuna. Da isteerim sölemää, bundan sora portretleri dä merkez bibliotekasının başı Marina Nedälkova, o yaptı portretleri. Onnarı bana yolladı. İlk kerä kendim nereyi basmaa, naşı yollamaa, ay yazmaa bän bilärdim, şindi zerä yazdıydım bir haber, deerim, toplanalım. Gagauz yazıcılara yazdım bir haber. Ses ettim onnara, toplanalım. Da buradan deerim, dur, deerim, şindi bän yazacam, ani oldu bu yortu. Ama portretleri nereyi? Açan bakêrım, aha, orayı, deerim, şindi basacam diil orayı, deerim, silmeyim bir şey dä, düşünerim. Bän bunnarda hiçbir şey. Kendi başıma yaptım bu işleri dä, portretleri dä yolladım Feysbuka. Ani te bu literatura meropriyatiyasını geçirdik, etkinliini. Anşıl, nicä deerlär, ani herbir işi zor çeketmää. Açan çekedersin, Allahın yardımınnan sän gidersin ileri, ileri, adım-adım. Te bu Troyada pek çiiydi. Gagauz dilini üüreneräk, sölämeerim, ani üürendim, üüreneräk. Taa islää olêr. Te büünkü günnär ne duyêrsınız başarıp Troya yaratmasını? Söleseniz. Çünkü 9 yıl geeri, açan te burada oturdunuz, siz başka türlü oturardınız, sıkılıydınız, çok laf sölämärdiniz. Te büün ne duyêrsınız? Bän duyêrım onu, ani o duuduştan. Bän bilerim, ani kiyat yok. Lääzım olacek yapmaa maketi. Ama sansın ilinnendi benim canım. Bän üzlän keret geçtim. Diil bir üz, diil 100 keret, ama üzlän keret geçtim, baktım. Da deerim, ani sansın o bana, te elimdä tutêrım. Sansın hazır tölä. Dayanacam, hiç gelmeer, ani bunnar resimnär dä diil hazır taa. İki resim yapacam. Başında bir, Troyanın başında, hem Troyanın bitkisindä bir resim. İsteerim Elenayı Parislan resimneyim. Peti kontrda. Bu eski bir gemi, evelki bir gemi, ani milattan ileriydi. Onu kullanardılar bizim dedelerin dedelerin dedeleri. Hem dä bitkidä kırık Troya. Kırık, yanık Troya. Var mı nasıl sölemää, ani yılın bitkisinädän siz savaşacanız bu kiyadı tipardan çıkarmaa? Ani sıkacınız kendinizi, da bitki adımnar birazcık taa hızlı olaceklar. Bän ölä kişiyim, ani bän beenmeerim benim yaşamam geçsin boşuna. Bana diil o iş, ani bän te şindi te oturayım da başarayım da benim kiyadım çıkacek, da beni görsünnär. Yok. Bän beenerim, te bän bir kofe içecäm, te bän bir plannarı yaptım, bän varınca dinneneyim dä bir yortu yapayım kendimä, ani bän başardım plannarımı okulda. Ani bän bir dostumnan lafedecäm, te seninnän, Polina. Bän seni görerim dost, çoktankı bir dostumsun. Saa ol. Da, ani telefonda bir dostumnan konuşacam, lafedecäm. Bän isteerim sölemää, ani bän beenmeerim sade alayım da bu bukvaları te şindi bän doorudacam, hepsi olaceklar da tiparlandı benim kiyadım. Onuştan da, te taa onuştan da pek zor çıkêr, duyêr benim bu kiyadım. Ani bän beenerim yaşamayı, bän beenerim bizim insannan lafetmää. Var mı nasıl sölemää, ani Troya yaratması en sevgili sizinnän? Hepsi bütünnä sizin yaratmalarınızdan. Söleyim sizä dooru. Bän ondan azetmärdim, Polina. Bän ondan azetmärdim şinän. Bana şinän, bän onu görämärdim. Çünkü o çok sayfalı. Ama bu zor bir iş. Hem bu bir görünçlü bir iş, söleyecez. Çünkü söledim, ani tarih tä orada var. Evellik, angısını lääzımdı kaldırmaa. Evelki var. Bän onu şindi söleyecez. Açan bän görecäm, ani o şinän kiyatta da te o iki resim dä var. Alim bän onu pek çok sevecäm. Çünkü bän kendimi duyêrım evelki bir kişi. Ölä söleyecez. Ne kadar yazdınız bu yaratmayı, o kadar duydunuz kendinizi o kadar duydum. Bän söledim sizä. O zamannarda da. O zamannarda. Nesoy siz geçirdiniz içinizdän bütünnä bunu? Bu, biz bellä, diil kolay. Ama adam, bir kişi, yazıcı, o var nasıl azetmesin kendi işindän. Çünkü bıktıysa da şinän, artık bıktıysa da ona, o sora alınêr da hemendän yapêr, ama bitkidä, açan sän görersin, ani hepsi hazır, o senin olêr bir sevgili bir işin. Çünkü mistikalı bir, büük bir işin. Yaşadınız onda. Ama kendini dä sayarak bir evelki. Bän her zaman, bän taa küçüklüümdän sölärdim kendimä, ani bän sansın duymêêrım kendimi, sansın, bän her zaman kendimä ölä sölärdim. Bän bu dünneyä duudum diil boşuna. Taa küçüktüm, bän bir 4-5 yaşındaydım, bän bunnarı hem duyardım, ani sansın eveldänim. Bän her zaman oynardım bir rol, sansın bir evelki bir kişi. Açan bän filmlerä vardı baktım, onnarda vardı basamaklar. O evelki vakıt için, milattan ileri o filmlär için, Rim filmlär için, Yunan filmlär için. Bän görärdim, ani onnarda var kolonna, var basamak, var üçgen çatılar, nicä turklar söleerlär. Hem dä isteerim sölemää, ani babamda da, benim bobamın anasında vardı ölä basamaklar. Hem büük bir zal. Bän sansın duyardım orada kendimi evdä. Kendi evimdä. Bu kadar büük iş yaptınız yakın 10 yılın içindä. İsteerim çizgilemää, ani çalıştınız bu uurda kendiniz. Programanın sonunda, Anjela, yakışarsa da büün tanıştırasınız, okuyasınız Troya yaratmanın bir parçasını bizim siiredicilerä. Elenanın vardı bobası, ama diil kendi bobası, da bän isteerim okumaa onun bir parçasını. Tendareyin Elenaya haber bildirmesi. Tendarey Elenaya bir gün bildirdi: "Bän sana diilim boba." Taa da ekledi: "Ananda bendän duudu Klitemnestra Kastorlan." Ötää te nelär oldu. Açan bän cengä gittim uzun vakıda, sän duumuştun ozaman senin ananda. Taa bir. Ledada duudu senin kardaşın Polidevklän, kızçaazım, hem hak kardaşlıın. Güçlü Zevs tä bobanız, bil bu dooruluu. Lafım benim yalansız. Bu olay oldu. Süreli vakıttan sora bän evä döndüm. O günü dä Ledayı dolaştı ölüm. Atlayıp uçurumdan, geçittä düştü. Güneşi yuttuydu Dan, açan o öldü. Kanın büük tangrilerdän, mühteşem soydan, senin şu gözelliindän olacek belan. Pek dalgalandım. Heyecanlandım biraz, biraz dalgalandım bän, onuştan da biraz. Bän dä tikenendim güüdän. Çok saa olun, Anjela. Allah yardımcı olsun, başarasınız onu bu yılın sonunadan. Saa olasınız, Polina. Sanêrım, ani çoyu meraklanaceklar, yardımcı olsunnar para taraftan da tiparlamaa deyni. Çünkü bu ilk sıra bizim Gagauziyamızda. Bölä uurda, bölä gözäl çevirmää, bölä gözäl yazmaa, sıraları duygularlan, bän sanêrım, ani pek çok vakıt lääzım, hem dä kuvet lääzım. Siz yaptınız. Bravo sizä. Saa olasınız, Polina. Allah işitsin sizin laflarınızı. Sizä söleerim, saa olasınız. Hem bizim siiredicilerimiz, ani sesledi. Sanêrım, ani hepsi olacek islää, tipara çıkacek. Sizinnän, sanêrım, gelecää programa yazacez burada, şindän tiparlanmış kiyatlan. Allah yardımcı olsun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, bu Gagauziya yazıcısı, Gagauziya Yazıcılar Birliinin azası Anjela Mutkoglu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.